Tlahuicole, el coloso tlaxcalteca, el que portaba al macuahuitl como si fuera extensión de su alma, el que no conocía la rendición porque su corazón latía al ritmo del trueno. Durante años, su sombra se alzó sobre los campos de batalla. Enfrentó y derrotó a los mejores capitanes mexicas, desafiando al imperio con cada golpe, con cada rugido. Su fama creció como incendio entre los cañaverales, y pronto no era solo un guerrero, era un mito viviente. Pero hasta los soles más fieros tienen un ocaso. En el fragor de una batalla, fue capturado por los mexicas y llevado a la deslumbrante Tenochtitlán. Allí, ante la mirada del todopoderoso Moctezuma, fue reconocido como el gran guerrero que era. Moctezuma, impresionado, le ofreció algo inaudito, no la esclavitud, sino un ejército a su mando. Pero fue entonces cuando el alma de Tlahuicole habló más fuerte que la ambición. Rechazó las riquezas, rechazó los altos mandos, y pidió, con voz serena y terrible, el único destino digno para un guerrero que había sido vencido una vez: ser sacrificado, no en la oscuridad de los templos secretos, sino en el ritual glorioso del gladiador, donde la muerte se enfrenta cuerpo a cuerpo, cara a cara. Lo ataron del tobillo a la piedra ceremonial, conocida como Temalacatl. Cuenta la leyenda que soltaron contra él a los mejores guerreros mexicas, uno tras otro. La arena se tiñó de rojo y oro. Uno a uno, los campeones fueron cayendo a sus pies. Tlahuicole derrotó a más de 8 guerreros mexicas mientras estaba atado del tobillo a la piedra ceremonial de combate. Algunas versiones más heroicas y adornadas de la historia llegan a hablar de 20 enemigos vencidos. Lo esencial no es solo el número, sino la forma en que luchó. Sin escapatoria, atado al centro del círculo, enfrentando uno por uno a los mejores guerreros de Tenochtitlán. Pero hasta los titanes se agotan, y tras horas de combate, sudor, polvo y sangre, Tlahuicole hincó la rodilla, no vencido en espíritu, sino entregando su carne al ciclo divino. Su pecho fue abierto, su corazón ardiente fue ofrecido al sol, y su nombre, más allá de la vida, fue sembrado entre las constelaciones invisibles que solo los dioses y los poetas conocen. Hoy, cuando el viento susurra entre los restos de Tenochtitlán y Tlaxcala, no solo canta nombres olvidados, canta a Tlahuicole, al guerrero que eligió su muerte como corona, al hombre que entendió que el honor no es un acto, sino el destino mismo.